Omulirisi wanje, ndakhakhushesia Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje nisie Apostle Robinson, na esangalanga khulwa inyanga ino Nyasaye akhweresie obuyangu khube abanyala okhunyola likhuwa lilie. Hosi pa hoba noli, ndenya khusubire khusaye lwa khutsia okhunyola likhuwa lia Nyasaye. Nabwene Omwami Nyasaye Papa, owalonga likulu nende eshialo, endetsanga omulya washanje mumikhono chichio, Omwami wakhakhulinda. Lola lano luno khwitsitsanga okhuwulirisia likhuwa lilio, Omwami khusayanga mbu obe halala nefu, osungane nende emioyo chiefwe, esaba kano matiti kola khulwina lwa Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Omulirisi wanje, hosi pa hoba noli, owulirisinjia Western Nyota TV, ekhwinjisia mushipindi shiefwe shilayi shino shiokhunyola likhuwa lia Nyasaye. Na emanyire hosi pa hoba noli, Nyasaye yetsa khusungana nende obulamu bubwo. Na likhuwa liefwe lienyanga ino litsa khurula mushitabu shia Zaburi 121, olunyalo lutiti, ma khwitsa khutsirira imberi, shichira emanyire mbu Nyasaye yenyanga khubola ninawe khulwa inyanga ino. Kano namakhuba aka Daudi ye mwene yabola nende omunwa kukwe, na nditsa okhurusia omurwe kwefwe kwenyanga ino mushitabu shino, na ndenya noba nowandikanga hasi, noba nunondereranga khulwa injili efwe inyanga ino, ndenya wirebe mbu obwabini bubwo burulanga hena, nomba obukhonyi bubwo burulanga hena. Khuhenga likhuwa lia Nyasaye, Daudi abolanga mbu, "Enjingulanga tsimoni tsianje nihenga hekulu. Enjingulanga tsimoni tsianje nihenga mutsingulu. Enjingulanga tsimoni tsianje nihenga." Now, ndenya khuchache nawe omulisi wanje hosi pano hoba noli, lirebo Nyasaye akhurebanga mbu obwabini bubwo burulanga hena? Daudi yetsanga nabola mbu obwabini bwanje, nomba yetsanga nende okhuchaka nende okhubola mbu enjingulanga tsimoni tsianje nihenga tsingulu. Omwana wefwe, hosi pa hoba noli, ndenya khumanye mbu hosi pa hoba noli, ochingule tsimoni tsitsio mana oenje khu Nyasaye. Ochingule tsimoni tsitsio, orusie tsimoni tsitsio khu mwana womundu, mana ochingule tsimoni tsitsio oenje khu Nyasaye. Daudi abolanga mbu enjingulanga tsimoni tsianje nihenga khu milima, nihenga hekulu. Obukhonyi bwanje nomba obuhabini bwanje burulanga hena? Omwana wefu, ndenya khumanyie mbu Nyasaye yarumire mu Western Nyota TV ekhubolere mbu obwabini bubwo bwitsa khurula khu Nyasaye. Chira Daudi abolanga mbu enjingula tsimoni tsianje nihenga khu Nyasaye. Ndakano ibolanga mbu Nyasaye shietsa khufucherwa, yani Nyasaye shietsa khufucherwa, yani loba nonyakhana, Nyasaye shietsa khufucherwa eshindu shiosi shiosi shifunache efilenje fifio tawe. Nyasaye shietsa khufuchirira otsirire khunyakhana shinga lwa wakhanyakhanenje tawe. Ne kachire khubolere omwana wefu hosi hoba noli, omulisi wanje hosi hoba noli, Nyasaye yenyanga mbu obe nonyala khumanyirisia mbu obwabini bubwo burulanga khuye. Omwami Yesu yetsomibwe. Nyasaye shietsa khufuchirira eshilenje shio shiumie tawe. Nyasaye shietsa khufuchirira omwoyo kwo kunyakhane tawe. Nyasaye shietsa khufuchirira litala lio lisime tawe. Chingula tsimoni tsitsio mana oenje khu Nyasaye. Ulia yesi pe owachingula tsimoni naenga khu Nyasaye, Nyasaye shiamulekha butswa tawe. Noba nochingula tsimoni tsio noenga khu Nyasaye, shiwitsa okhukwa hasi tawe. Noba nochingula tsimoni tsitsio noenga khu Nyasaye, shiwitsa okhukwa tawe. Indakano ibolanga buko, Daudi natukha abundu nabola mbu, "Enjingula tsimoni tsianje." Mumakhuba kandi mbu omusatsa uno yali aundi embaranga mbu yali nachingule tsimoni khubindu fulani, yahenga khubandu fulani hambi khuye, lakini shibamukhonya ta. Abandu beparanga betsa khumukhonya, shibamukhonya tawe. Ne natukha hakhusomera ano, ne nabola, "Bulano buno enjingula tsimoni tsianje, nihenga khu Nyasaye, shichira obulamu bwanje buli khu Nyasaye. Kosi pe kandenyanga kekholeshe mubulamu bwanje, kosi pe kali karulanga khu Nyasaye." Nditsire khubolera omwana wefwe, hosi pa hoba noli, Nyasaye yarumire mustudio muno khubolere, mbu kenyekhana obe nonyala khuchingula tsimoni tsitsio, shichira obwabini bubwo, obukhonyi bubwo bwitse khurula khu Nyasaye. Nyasaye uno shakonanga ta. Nyasaye uno niwe tsimbabasi. Nyasaye shakonanga ta. Owashianje, omukambi washianje, Nyasaye shakonanga tawe. Omwana womundu anyala khubola likhuwa inyanga ino, nakalukhana, natsia nakona munzu mumwe, niyebire kata akhubolere, yebire kata akhulachirekho eshindu. Lakini ndenye khubola mustudio muno, mbu Nyasaye wengambanga uno shakonanga tawe. Nyasaye shakonanga ta. Nyasaye nowamangalimwa. Nyasaye yekulanga tsinyira. Nyasaye yetsa okhuloleshera mwitala mumwo. Owashanje hosi pa oba noli, haundi wiyenganga nolabuko, shibulakho eshindu eshilayi eshitsa okhulolekha mubulamu bubwo ta. Ndenya khubola owashanje, Nyasaye shakonanga tawe. Nyasaye shetsa okhulekha onyakhane emiaka chiosi tawe. Kata niba webulwa mubutakha, webulwa mubumanani, hawenyu kata liwilubaro shiliro ta, Nyasaye yetsa okhwitsulira. Nyasaye yetsa okhuchenda halala nawe. Nyasaye shetsa okhulekha nonyakhana tawe. Omwana wefwe wakhanyakhana olwono, Nyasaye yarumire khubolere mbu obukhonyi bubwo, obwabini bubwo, shibwitsa okhurula khumwana womundu ta. Obwabini bubwo bwitsa khurula khu Nyasaye. Noba nochenda, Nyasaye yetsa okhukhulinda. Nyasaye, indakano ibolanga, ulia okhulindanga, ulia okhulindanga, Omwami Yesu yetsomibwe, ulia okhulindanga, shiyetsa okhulakhula shetani akhumalirisie tawe. Nyasaye nokhulindanga obulamu bubwo. Nyasaye niye okhwimirwanga. Omwana wefu, ndenye khubolere, noba nochingula tsimoni tsitsio, noenga khu Nyasaye, Nyasaye yetsa okhuhesia obwabini bubwe. Nyasaye yetsa okhuruma tsimbabasi tsitsie mubulamu bubwo. Nyasaye yetsa okhurumana mubulamu bubwo. Nyasaye niye obwilushiro bwefwe. Nyasaye uno nomwilushira, shiyetsa okhulekha yenyene tawe. Nyasaye nomwilushira, niwilushira Nyasaye. Daudi abolanga buko, ekhwilushiranga iwe tsindalo tsiosi mubulamu bwanje, ekhwilushiranga iwe tsindalo tsiosi mubulamu bwanje. Omwana wefu wosi pa oba noli, omukambi washanje, mama ulira, papa ulira, Nyasaye yenyanga omwilushire, Nyasaye yenyanga omwilushire. Rula mumakhuba keshialo, ilushira Nyasaye, shichira obwabini bubwo bwitsa okhurula khu Nyasaye. Obuhabini bubwo bwitsa okhurula khu Nyasaye. Obukhonyi bubwo shibwitsa okhurula khu gavana wo ta. Obukhonyi bubwo shibwitsa okhurula khu MCA tawe. Obukhonyi bubwo shibwitsa okhurula khu papa wuwo nende mapesa ta. Obukhonyi bubwo burulanga khu Nyasaye. Nyasaye ni obwabini bubwo. Nyasaye ni utsa okhwimirwa. Olalekha shetani yemire obulamu bubwo ta. Noba nochendanga mushirima, omanye wakhatukha abundu, olole fwana amakhuba namatinyu, owasho anyala okhukatia, akhuboleko, chenda khutsie, aliwo omundu fulani utsa okhukasia obulamu bubwo. Omwana wefwe, lekha khubolere, olamala obuyangu bubwo tawe, shichira Nyasaye niwe unyala okhwimira amakhuba kosi. Obwabini bubwo bwitsa okhurula khu Nyasaye. Rusia tsimoni tsitsio khubana babandu. Abandu nabandu butswa. Noba notsirira, betsa okhutsekha. Noba nofwana shingana nokhayirwe kabisa, betsa okhutsekha. Abandu nabandu butswa. Rusia tsimoni tsio khumwana womundu, mana ochingula tsimoni tsitsio khu Nyasaye. Obuhabini bubwo burulanga ena? Obukhonyi bubwo burulanga ena? Indakano ibolanga buko, Nyasaye niyo obwilushiri bwefwe namani kefwe. Obuhabini bubwo, omwana wefwe, omulisi wanje, burulanga khu Nyasaye. Noenga eshitabu shia Abaheburania, omuliango kwa 13, olunyalo lutiti lwa 6, indakano ibola khulwako khunyola ikholo, khulwako khunyolanga ikholo, khulwako khunyolanga ikholo. Omwami Yesu yetsomibwe. Khulwako khunyolanga ikholo mu Nyasaye, mbu obwabini bwefwe, obwabini bwefwe burula, shikhwitsa khuria eshindu shiosi shiosi tawe. Khulwako onyolanga ikholo, khulwako onyolanga tsingufu, khulwako witsa khunyola tsingufu. Kata niba niwabolerwa, shiwitsa khufaula tawe, bakhutsirire fwana yena, Nyasaye akhwesinjia tsingufu. Nyasaye arumire khubolere, witsa khunyola omwoyo kwe ikholo, witsa khunyola omwoyo omusiro, witsa khunyola omwoyo kwe tsingufu, ne olaria eshindu tawe. Indakano ibolanga buko, niwakhanyola omwoyo kwene kwa okwoma ta, witsa khusinjira, witsa khubola bwatoto, mbu obuhonyi bwanje, nomba obuhabini bwanje, burulanga khu Nyasaye. Omwana wefwe oba noli, omulio washanje oba noli, ndenya khubole buko, obuhabini bubwo shibwitsa khurula khu mwana womundu ta. Obuhabini bubwo bwitsa khurula khu Nyasaye. Obuhabini bubwo bwitsa khurula khu Nyasaye. Nyasaye yekulanga emiliango mubulamu bubwo. Nyasaye yekulanga emiliango mubulamu bubwo. Nyasaye yekulanga emiliango mubulamu bubwo. Olahenga inyuma tawe, mwana wefwe. Nyasaye yekulanga emiliango. Bakhakhutsekho oluono, lakini Nyasaye yekulanga emiliango. Babola shonyala khufaula tawe, lakini Nyasaye yekulanga emiliango. Kata wenyu aundi injira yomutoka kubulao tawe, lakini Nyasaye yekulanga emiliango mubulamu bubwo, shichira obwabini bubwo burulanga khu Nyasaye. Rusia tsimoni tsitsio khumwana womundu, shichira abandu betsa okhukatia. Abandu betsa okhubola mwana, wakhakhaba ekasi oluono, wakhakhaba omusatsa oluono, wakhakhaba omukhasi oluono, wakhakhaba ekasi oluono, wakhatema obukhala oluono, nishofaulanga tawe. Lano temakho injira ino, temakho injira ino, betsa okhukatia, bakhuruma mutsinjira tsilali tsindayi tawe. Rulayo, omulisi washanje, rulayo, rulayo, tema injira ya Yesu. Omwami Yesu yetsomibwe. Indakano ibolanga buko, khuli nende injira ifwananga bu ni indayi, khuli nende injira ifwananga indayi mutsimoni tsiomwana womundu, lakini mwisho kwene nokhufwa. Khuli nende injira ifwananga indayi, nochienga nobolerwa, nolola basi wakhatukhaho, lakini mwisho kwene nokhulira, mwisho kwene nokhufwa. Omwana wefwe Nyasaye arumire khubolere mu Western Nyota TV, rula mutsinjira tsimbi, chingula tsimoni tsitsio, ore khu Nyasaye, shichira obuhabini bubwo, obukhonyi bubwo, shibwitsa okhurula khumwana womundu tawe. Omwami Yesu yetsomibwe. Mana khandi olaria eshindu shiosi ta. Noba nochendanga mu Nyasaye, noba nochendanga mu tsimbabasi tsia Nyasaye, noba nochendanga mu tsingufu tsia Nyasaye, shiwitsa okhuria eshindu shiosi tawe. Omwana wefu olaria eshindu ta. Daudi atukhanga abundu nabola, Zaburi, omuliango kwa 23, Daudi abolanga buko, Omwami niye omwayi wanje, shindalatamba eshindu ta. Omwami niye omwayi wanje, shindalatamba eshindu ta. Omwana wefwe, omulisi wanje, sholatamba eshindu ta. Nyasaye akalukhasinjia obulamu bubwo. Nyasaye akalukhasinjia obulamu bubwo. Olaria eshindu shiosi tawe. Olaria eshindu shiosi shiosi tawe. Shina eshikhurisinjia? Shina eshikhwikaliranga oleshe okhutsirira emberi? Ni makhuba shina kawabolerwe mbu shonyala okhukayomba tawe? Ndenya khubola omwana wefwe, omulirisi wanje wosi oba noli, Nyasaye naba nali omukhono kukwo, shibulakhwo eshieno, libulakhwo lidimoni elinyala okhutira obulamu bwo tawe. Ne khubulano buno, ndenya khubolere, Nyasaye arumire muno nende tsingufu, esasie amakhuba ka shetani mubulamu bubwo, esasie tsinjira tsiosi pe etsia shetani mubulamu bubwo. Indakano ibolanga shetani yetsanga khulwa okhwiba, okhwira nende okhusasia, lakini Yesu yetsanga khube nende obulamu, khube nende obulamu bwa toto, khube nende tsingufu. Omwami Yesu yetsomibwe. Ndenya khubola omulisi wanje mbu Nyasaye wetsimbabasi uno yetsa okhuchingula omukhono kukwe mubulamu bubwo. Omwami Yesu yetsomibwe. Haundi oburanga amakhuba matinyu isa ino. Haundi oburanga amakhuba matinyu. Aundi omuliro wosi oba noli, omuliro kwakhanga butswa, omuliro kwakhanga, omuliro kwa malwale kwakhanga mubulamu bubwo, okorwa okhola shina tawe. Chingula tsimoni tsio khu Nyasaye, hosi oba noli, aundi walekhwa wenyene. Omulisi wanje, aundi walekhwa wenyene, mana abandu bakhulanga amera, lano walangwa walekhwa. Yani, yo amera ko, bandu bamanya mbu yolangwa mbu walekhwa, sholi nende omundu khukhonya ta, walekhwa wenyene. Obumanani bukhumalanga, obulwale bukhwiranga, walekhwa wenyene. Nyasaye yarumire khubolere, kata nibakhulanga walekhwa, Nyasaye alala ninawe. Nyasaye arumanga obukhonyi mubulamu bubwo. Ofwana shinga walekhwa wenyene, lakini Nyasaye yarumire khubolere, loba noulise likhuwa lino, likhuwa lichenda mubulamu bubwo, shiwalekhwa wenyene tawe. Nyasaye abolanga ko, shanyala okhulekha wenyene tawe. Abandu banyala okhulekha. Omundu anyala khubola ninda yanditsanga, natsia kabisa, sholimulolakho tawe, akhuleshere wenyene. Mama, ulira, aundi omusatsa yafwa, yakhulekha wenyene, olahenda omwoyo ta, Nyasaye alala ninawe. Omukhana wefwe, aundi omusatsa yakhwirushe, olahenda omwoyo tawe, Nyasaye alala ninawe. Nyasaye yetsa okhuba obwabini bubwo, Nyasaye yetsa okhutilakho omukhono kukwo, olahenda omwoyo tawe. Owashanje, aundi okholanga obukhala, lakini obukhala bwo bwatsire hasi. Tsinyanga tsia khuli mwisa ino, aundi obukhala bwo bwatsire hasi, shida amakhuwa ka COVID-19, okorwa okhole shina tawe. Ndenya khubolere owashanje, obukhonyi bubwo, obwabini bubwo, burulanga khu Nyasaye. Kata niba babola witsa okhwikala, witsa okhwikala obukhala, witsa okhwikala, shiwitsa okhufaula tawe. Nditsile khubola obukosia bwa Nyasaye buli halala nawe. Obukosia bwa Nyasaye buli halala nawe. Tsimbabasi tsia Nyasaye tsili halala nawe. Omwami Yesu yetsomibwe. Aundi noba noli hasi, Nyasaye yetsa okhuchingula. Noba niwakhaywa, Nyasaye yetsa okhuhesia tsingufu. Omwami Yesu yetsomibwe. Aundi mbu obulwale bwene bwetsere buno, obwa coronavirus, aundi wakosiye owasho, wakosiye omundu wo mufamily, ndenya khubole mbu Nyasaye yetsa okhulinda efamily yiyo, Nyasaye yetsa okhulinda abana bo, Nyasaye yetsa okhulinda ekasi yiyo, omukambi washanje, Nyasaye yetsa okhulinda likanisa liyo, shilitsa okhukwa hasi tawe. Omwami Yesu yetsomibwe. Shichira obuhabini bubwo, obukhonyi bubwo burulanga khu Nyasaye. Aundi wakosia omulembe mwitala mumwo, shokonanga tsindolo ta. Notsia okhwiyalisia, tsindolo shitsitsanga tawe. Onyakhananga mwoyo kukwo, shichira sholi nende omulembe ta. Nyasaye arumire khubolere, omulembe kwitsanga mwitala mwo, omulembe kwitsanga khubukhala bwo, omulembe kwitsanga mwitala mwo. Nyasaye arumire khubolere, bale batemanga okhukisia, betsa okhukwisibwa nende Nyasaye. Nyasaye ahananga obuhabini bubwe mubulamu bubwo. Nyasaye yetsa okhutira nende omukhono kukwe. Omwami Yesu yetsomibwe. Kata noba nobira mumuliro, kata noba nobira mumatsi, shiketsa okhukhwira ta, omuliro kwitsa okhusamba tawe, shina Nyasaye ali halala nawe. Akhusomere haliya Zaburi 121, olunyali olutiti lwa 4, indakano ibolanga buko, lola oulindanga Israeli, lola oulindanga Israeli, shakonanga tsindolo tawe, shakonanga tsindolo ta. Oulindanga Israeli shakonanga tsindolo ta, sharenjetsanga tawe. Abandu banyala okhurenjetsa, lakini Nyasaye wefwe sharenjetsanga tawe. Mundu anyala okhubola, "Bwana, nekhukhonye, nekhuhesie ekasi, bwana," lakini atsia narenjetsa. Nyasaye sharenjetsanga tawe. Omwami niye omulindi wuwo. Omwami niye eshinikha shishio. Owashianje umbulirisinjia, olekhaba eshinikha shindi tawe. Nyasaye niye eshinikha shishio. Omwami Yesu yetsomibwe. Omwami niye omulindi wuwo. Omwami niye eshinikha shishio. Khumukhono kwomusatsa yetsa okhulinda. Khumukhono kwa Nyasaye omusatsa yetsa okhulinda. Kata niba wakhaba ekasi emiaka chiosi, shonyolanga ekasi ta. Nyasaye arumananga. Nyasaye arumire khubola owashianje, Nyasaye arumananga. Omwaka kuno kushiri okhuwa, witsa okhwakana ikhabi ya Nyasaye, witsa okhwakana tsimbabasi tsia Nyasaye. Omwaka kuno kushiri okhuwa, witsa okhwakana tsikhabi tsia Nyasaye. Nyasaye yetsa okhwikula tsinjira mubulamu bubwo. Abolanga nende tsingufu tsiokhurusia efikulu mubulamu bwefwe. Ali nende amani kokhurusia abasuku bosi pe. Ali nende obunyali obwokhukasia imesa imberi wa abasuku bobo. Nyasaye yetsa okhukasira imesa imberi wa abasuku bobo. Lwa utsa okhulola endio, ndenya omanyirisie mbu ibo nobukhonyi obwa Nyasaye. Ibo nobwabini bwa Nyasaye. Obwabini bubwo burulanga hena? Noba noli hasi, ohenganga hena? Lwa bandu bakhunyekanga, ohenganga hena? Lwa bandu bakhwesinjia amera amabi, ohenganga hena? Nditsire khubola ebuko, amasa kabadilikanga mubulamu bubwo. Amasa kachenjanga. Omundu yabola mbu ebindu bichenjanga. Amasa koko kokhunyola tsikhabi kakhola. Nyasaye akhuchingulanga. Nyasaye yetsa okhutirakho omukhono kukwe. Nyasaye yetsa okhuloleshera. Nyasaye yetsa okhwimirira. Omwami niye omulindi wuwo. Okhulindanga ni wina? Khuli nende abandu, onyala okhuba nende amapesa, na amapesa kabula okhulinda. Onyala okhuba nende eshialo shiosi, eshialo shibula okhulinda. Okhulindanga ni Nyasaye yenyene. Ndakano ibolanga mbu omubasu okwakhanga eshitere shikwitsa okhusamba ta. Kata noba noburira amakhuba kafwana karena, owashianje, ndenya okhumanya mbu obukhonyi bubwo burulanga khu Nyasaye. Obukhonyi bubwo burulanga khu Nyasaye. Ne noba nomanyirisia mbu obukhonyi burulanga khu Nyasaye, libulakhwo likhuwa libi liosi liosi elitsa okhunyola mushialo muno tawe. Libulakhwo likhuwa libi liosi liosi elitsa okhunyasia, elitsa okhusumbula mushialo muno tawe. Owashianje umbulirisinjia wosi oba noli, olwananga khumakhuba komukunda, jirani wenyanga okhubukula omukunda kukwo, Nyasaye arumire khubolere, yetsa okhuchingula. Bakhulwananga eshiro, lakini betsa okhula nochingushire eshitere. Omwami Yesu yetsomibwe. China indakano ibolanga buko, libulakhwo likhuwa libi liosi liosi elitsa okhwitsa mushitere, elitsa okhwitsa eshiro, elitsa okhura hasi tawe. Omwami alakhulinda. Omwami alakhulinda mububi bwosi. Omwami alakhulinda. Ndenya khubola omwana wefwe, omukambi washanje, omulilisi wanje, hosi pe hoba noli. Kali amakhuba ka Nyasaye akholanga mutsinyanga tsia khumenyangamo tsino, namakhuba akokhuchenya, namakhuba akamangalimwa, namakhuba aketsingufu. Olalekha shetani afinye obulamu bubwo hasi tawe. Shichira iwe walangwa nende Nyasaye, na kosi pe kawenyanga kekholeshe bulamu bubwo, Nyasaye yetsa khuloleshera. Nyasaye yetsa khutira omukhono. Nyasaye yetsa khuba halala nawe. Ndenya khubole buko omwana efwe, lwe Nyasaye yetsa khuruma obuhabini bubwe mubulamu bubwo, yetsa okhwitsulira. Nyasaye akhwitsuliranga mutsinyanga tsia khumenyangamo tsino, hosi pe owulirisinjia amakambo kano, ndenya khubolere, ekhulakule mwitala mumwo, Bu Nyasaye yetsa okhwitsulira. Nyasaye akhwitsuliranga. Omusiani wefwe, Nyasaye akhwitsuliranga. Omwana wefwe, Nyasaye akhwitsuliranga. Omukambi washanje, Nyasaye yetsa okhwitsulira. Obukosia bwa Nyasaye bwitsa khuba halala nawe. Obukosia bwa Nyasaye bwitsa khukhulinda eshiro nende eshitere. Ne Nyasaye naba nakhwitsulire, kata abasuku bobo betsa khumanya Nyasaye akhwitsulire. Emanyire buli mundu yenyanga okhwitsulirwa. Buli mundu mushialo muno yenyanga okhwitsulirwa. Yenyanga okhwitsulirwa. Buli mundu yenyanga okhwitsulirwa. Kata sie ndenyanga okhwitsulirwa. Nyasaye akhwitsulire. Nyasaye akhwitsulire. Owashanje, Nyasaye akhwitsulire. Shichira omanyirisie mbu obwabini bubwo burulanga khuye. Nyasaye akhwitsulire mubulamu bubwo. Obulwale buli shibwitsa okhukhwira tawe. Oshetani akhurere mukoloba, ekhurusinjeo mutsingufu tsia Nyasaye. Nyasaye akhwitsulire. Khuli nende abandu mu Bibilia, indakano yefu indakatifu, aba Nyasaye yetsulira, shichira bachendanga mutsinjira etsia toto, bachendanga mutsinjira etsiobulunjishi. Noba nochenda mutsinjira etsiobulunjishi, Nyasaye yetsa okhwitsulira. Noba nochingula tsimoni tsitsio khu Nyasaye, yetsa okhwitsulira. Hezekia yetsulirwa nende Nyasaye, Nyasaye yetsa okhwitsulira. Endakano ibolanga Hezekia, olwa yali hambi okhufwa, omusatsa uno yali omurumishi wa Nyasaye, olwa yali hambi okhufwa, omunabi niyetsa nambolera, Nyasaye yarumire khubolere, ra inzu yiyo obulayi, kasia amakhuba ke inzu yiyo, shichira witsa okhufwa. Ndakano ibolanga Hezekia namala nahenga khwisisi, nachaka okhusaya, nasaya khu Nyasaye, nabola, Nyasaye Papa, unzitsulirekhwo. Omwami Nyasaye, unzitsulirekhwo. Ndakhakhola ekasi yemiaka eminji, unzitsulirekhwo. Owashanje, mbolanga ninawe, wakhakhola ekasi ya Nyasaye emiaka eminji, shololanga obulayi bwosi bwosi ta. Nyasaye yarumire khubolere, noba nochingula tsimoni tsitsio khuye, yetsa okhwitsulira. Noba nochingula tsimoni tsitsio khuye, shinga niyetsulira Hezekia, yetsa okhwitsulira inyanga ino, yetsa okhwitsulira mubulamu bubwo. Omwami Yesu yetsomibwe. Ndakano ibolanga mbu Nyasaye yamala nameta Hezekia emiaka chindi 15. Nyasaye alakhumeta emiaka 15 mubulamu bubwo. Nyasaye yetsa okhuchingula obulamu bubwo. Nyasaye yetsa okhuchingula obulamu bubwo. Nyasaye yetsuliranga omundu idaka ino. Nyasaye yetsuliranga obulamu bubwo. Nyasaye yetsuliranga obukhala bubwo. Nyasaye yetsuliranga abana bubwo. Daudi natukha abundu nabola, Omwami, unzitsulire. Omwami, unzitsulire. Loba niwitsulira abandu bandi, unzitsulirekhwo. Loba nochingula tsimoni tsitsio khu Nyasaye, Nyasaye yetsa okhwitsulira. Nyasaye yetsa okhuloleshera. Nyasaye yetsa okhuchingula omukhono kukwe mubulamu bubwo. Daudi yatukha nabola, Omwami wanje, unzitsulire. Oloba witsulire abandu bobo nende obukosia bubwo, Omwami wanje, unzitsulire. Nditsire khubola washanje, Nyasaye yetsa okhwitsulira. Nyasaye yetsa okhwitsulira. Bakhuleshere wenyene, bakhulanjira amera, bakhubole otandabana, lakini Nyasaye yetsa okhwitsulira. Chira obwabini bubwo burulanga khu Nyasaye. Hosi pe hoba noulirisinjia Western Nyota TV, ndenya khubole buko, Nyasaye shiyetsa okhulekha tawe. Nyasaye shiyetsa okhulekha tawe. Aundi lero, aundi kata olangwa makokha. Shichira, yani, ofwana shingana obulamu bubwo bakhufwanisie nende makokha. Yani, mbu iwe shonyala khunyola kata eshiokhulia, eshionyala khulisia abana bo tawe. Nyasaye yarumire khubolere, yetsa okhwitsulira. Nyasaye yetsa okhwitsulira. Omwana wefwe, Nyasaye nakhwitsulire, kata abalia abakhwikala tsinjira betsa khumanya Nyasaye akhwitsulire. Olwa Samson, ndakano ibolanga, ola Samson yali yakhabekwa liswi nende abasuku bebe. Ndakano ibolanga buko, Samson yamala nasaya, yamala nabola Nyasaye, unzitsulirekhwo. Indakano ibolanga mbu Nyasaye yamala yetsulira Samson. Nyasaye wetsulira Samson, yetsa okhwitsulira. Nyasaye wetsulira Hezekiah, yetsa okhwitsulira. Nyasaye wetsulira Hezekiah. Nyasaye wetsulira Samson, yetsa okhwitsulira. Bakhalache liswi lilio, wali nende amaono amalayi, wali nende amaloro amalayi, wali nende mipango emilayi mubulamu bubwo, nibetsa bakhalaka. Nditsile khubola owashanje, Nyasaye yetsa okhwitsulira. Samson yasaya, nabola Nyasaye, ndirakho nende omukhono kukwo, ndirakho khandi, unzitsulirekhwo. Nyasaye yetsa okhwitsulira owashanje, olafwa omwoyo tawe, olahenda omwoyo kukwo tawe. Nyasaye yetsa okhwitsulira. Omwami Yesu yetsomibwe. Nyasaye yetsa okhwitsulira mukosi pe kokholanga. Omwami Yesu yetsomibwe. Nokhuhenga eshitabu shia Genesis, indakano ibolanga buko mbu olwa amatsi kali ketsule, eshitabu shiokhuranga mundakano yefwe, indakano ibolanga buko, olwa amatsi kali ketsule, abandu nibafwitsanga, abandu shibali banyala okhuwona tawe. Lakini indakano ibolanga mbu Nyasaye yetsulira Noa. Nyasaye yetsulira Noa, namuhonya nende ebindu bie biosi pe. Nyasaye yetsa okhwitsulira inyanga ino washanje. Nyasaye yetsa okhwitsulira. Abandu bafwitsanga nende obulwale bwetsile bwa coronavirus, lakini Nyasaye yetsa okhwitsulira. Shwitsa okhufwa mubulwale buno tawe. Abandu bafwitsanga nende cancer, lakini Nyasaye yetsa okhwitsulira. Shwitsa okhufwa nende cancer tawe. Abandu bafwitsanga nende okhubarabara. Aundi abandu mufamily mumwo bamenye bafwitsanga khu accident. Abandu bafwitsanga khubarabara. Nyasaye yetsa okhwitsulira. Shwitsa okhufwa khunjira tawe. Noba niwayabiranga abandu mwitala mumwo obulwale bwa asima, nditsile khubola shingana omurumishi wa Nyasaye, bu Nyasaye yetsa khwitsulira. Loba nomanyirisiye mbu obuhabini bubwo burulanga ena, obuhabini bubwo burulanga khu Nyasaye. Omwami Yesu yetsomibwe. Indakano ibolanga buko, Nyasaye yetsulira, Nyasaye yetsulira, Nyasaye yetsulira Noa, shiamala nafwa tawe. Indakano ibolanga buko, ndakha khuchesie khuyira khu Luka. Indakano ibolanga Luka, omulango no 23, olunyalo olutiti lwa 19, khwali nende omundu mulala owali wabowa nende Yesu. Omusatsa uno yahenga nalola buko, hano shinditsa khufaula tawe. Omusatsa uno yali omwifi. Indakano ibolanga yabambwa nende Yesu walala. Yamala nalira nabola buko, Omwana wa Nyasaye, loba notsia mubwami bwo mwikulu, unzitsulirekhwo. Loba notsia mubwami bwo mwikulu, unzitsulirekhwo. Omwami Yesu yetsomibwe. Nyasaye yetsa okhwitsulira washanje. Indakano ibolanga buko, olwa Rachel yali niyakhamenya emiaka eminji, nalanyolanga omwana tawe, Nyasaye yamala namwitsulira, yamala yekula inda yiye. Nyasaye yetsa okhwikula inda yiyo washanje. Nyasaye yetsa okhwikula obukhala bubwo. Nyasaye yetsa okhwikula amapesa mubulamu bubwo. Nyasaye yetsa okhwikula. Shichira shina? Obuhoni, obuhabini bubwo burulanga khu Nyasaye. Obukhonyi bubwo burulanga khu Nyasaye. Shiyetsa okhulekha tawe. Khutsitsanga okhusaya halala ninawe. Ndenye khumanyirisie, hosi pe oba noli, injili ino ikhumanyinje obulayi bwene, mbu khurusie tsimoni tsiefwe khumwana womundu. Rusia tsimoni khumwana womundu. Ra tsimoni tsie khu Nyasaye. Daudi abolanga, "Benchingulanga tsimoni tsianje nihenga ekulu. Obukhonyi bwanje, obuhabini bwanje burulanga ena?" Owashanje, wakhanyola likhuwa lia Nyasaye. Wenyanga Nyasaye achende bulamu bubwo. Wenyanga khusaya halala nawe. Haundi wikomba khusaya halala nawe. Ndenye khumanye buko. Nyasaye yetsa khuchenda nakhola amangalimwa mubulamu bubwo. Ndikomba khusaya halala nawe. Lakini wenya khusaya halala nawe, haundi wenyanga enamba yanje yesimu, nditsa khukhweresia enamba yanje yesimu, khunyala khusaya nawe. Mumasa kanje onyala khupira esimu, umbole shingala onyakhananga, mana Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Omwami Yesu yetsomibwe. Enamba yanje yesimu ni 0724 349941. Enamba yanje yesimu njeino, 0724 349941. Enamba ino ni ya masayo. Enamba ino onyala khubola tawe, Apostle, ndenya okhusinjira nende ekasi ya Nyasaye, ndenya endole Nyasaye nachenda mubulamu bwanje. Enamba onyala khurumakhwo obukhonyi bubwo, wenya okhusapota ekasi ya Nyasaye, umbulirisinjia, wenya okhusapota ekasi ya Nyasaye, Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Ruma amapesa koko, ruma isadaka yiyo, ruma obukhonyi bubwo khunamba ino, mana Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Shorumanga esadaka shichira mbu esadaka ili connected nende amasayo tawe. Nditsa okhusayira Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo, lakini noba noruma esadaka yiyo, noba noruma omuchango kukwo kwitsa khusapota ekasi ya Nyasaye ino, Nyasaye yetsa khuloleshera mwitala mumwo. Abana bo betsa khutsia skuli, abana bo betsa khusoma, litala lilio litsa khuba nende omulembe, Nyasaye yetsa khuba halala nawe. Omwami Yesu yetsomibwe. Khusubira khusaye hosi hoba noli. Nabone Mwami Nyasaye Papa, ekhukalusia oluyali, ndakhabola likhuwa lilio, ndakhahana likhuwa lilio Mwami Nyasaye, khumuwulirisi washanje, ekhusanga Omwami Nyasaye Papa, likhuwa lino Omwami alitsa okhukwa, Papa, nakhalibe imuo eitsa okhurera obwabukhani mubulamu bwomuwulirisi wanje. Ekhusanga Omwami Nyasaye Papa, obe unyala okhutira owashanje omukhono, obe unyala okhumuchingula. Omwami Nyasaye Papa, ekhusayanga mbu obe obuhabini bubwe. Omwami Nyasaye Papa, orumane khumama uno, rumana khu papa uno, Omwami Nyasaye, rumana khu musiani wefwe, khumukhana wefwe, rumana khumurumishi wa Nyasaye uno, okhulindanga. Omwami Nyasaye Papa, wikule tsinjira, mana elia lilio libe linyala okhwitsomibwa. Ekhukalusile oluyali shichira Omwami Nyasaye Papa, kosi pe omala okhutiya. Ekhukalusilinje oluyali shichira kosi pe kanyalikhanga mubulamu bubwo. Omwami Nyasaye Papa, orio muno shichira iwe niwe owetsimbabasi, ewe niwe watoto okholanga kokhuchenya. Mulala Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Nyasaye amulinde, mube nende obuyangu obulayi, eSunday indayi, eSunday ing'ono. Omwami Yesu amulinde. Wenyanga okhunyola, amera kanje nisi Apostle Robinson, enamba yanje yesimu 0724 34 99 41. Khwitsa khusaya nawe. Likanisa ni Anointed Lighthouse International Mission Ministry. Nyasaye amulinde, Nyasaye abe halala nenyu. Murio muno, Western Nyota TV, Nyasaye abe halala nenyu. Murio muno.